ende na magdongan paghinaroan sipil tihon. Ale debata say asim magwam di hami. Jala pasu-pasu hami. Say masinodang mabohim madongan hita sera. Asalam magbinoto tanohon di dalammu. Diboto akabang sude na hatuaonmu. Ikon pujion ni akabang doho sogot ale debata sure akabang tutu mamuji ho. Maglas ni goha jala magolop-olop surut akabangso aratigog panguhummu di akabangso jala ditoguho akamaga di tanoon sela. Ikon pujion di akabangso ho sogot ale debata surero akabangso tutu mamuji ho. Tanoon mangalehon gogona say pasu-pasuon ni debata tarohita. Di pasu-pasu ma debata. Di pasu-pasu debata mahita. Jadi habiakan ni sude ujung di tanoon maibana.